Rodo rok bahai tongbai kha khayo kaham no tongbai nai hinwi hwnkhe tini norokni bagwi kwtal roast video twi phaikha ang taisa. Khe norok bo to saimana chwng building nok tanang khe tomo nang. Chwng nango it haya daba dol rok. Joto borok to it ni nok tangwi maya haya daba. Hwnkhe ani mokolo kaisa sinijak borok tongo. Bini nogo it toni sini toni oi se tonina jaga kwrwi wngwi tabuk khe bo it ni mala kanwi ma tong sio dol rok. Hwnkhe phaidi bisi kok sayawi o it ni malik no kisa bini chehera nai nai ano. Omono chini Tripura ni it ni malik dol rok. Norok bini oro thangwi it free o nawi nok tangmano tabuk tai uanana nangya hai se. Tomo sasinai o antas kwrwi chalano dol rok biyang biyang ni it khogwi twiwi tabuk khe it bai se reels rok banogwi tong su. Tai borok rok manjakliya da sido bo dol rok. Bwsang rogo totra rogo kanwi se tabuk khe mwtang sumang hai khe video swlamwi tongo boni ada. Tei bisi lori kha khe tola ni chabo se phatwi thani kha bini laura jat. Tomo sasinai o tike khuk se kotor o lipstick phulwi tabuk khe mwchangya surangya khe selengma sinja hai khe video rok banogwi tongo. Seleng kanlai nini o khuk sino nugwi. O khukchi le o khukchi rokni selai panda aglai khe dol rok hai se o khukchi rok teisa naithogo hai se dol rok bini selai le ang je uansukmani. Tai tomo sasinai o tai sinla bwrwi rokno dol rok. Atwi bwrwi rokno le yakung sudu se dam diya. Laura jat Nestle o atwi bwrwi rokno. Khukchino nugwi le musuk kobor, swi kobor, pun kobor rok se nugwi kharano ang je uansukma rok. Laura jat aswk khukchi colour rok rio hai da bui. Tomo chala da wngkha na bwrwi da wngkha na khe hijra wngkha le kunu chamanliya bono le. Norok se samengkhe ano comment khe sadi dol rok. Ale chamanliya bono le chwra rok se uansukya ale bono bole hijra rok no wngkha na. Are dol rok bo hijra no bo borok ya bo chwla ya bo hijra se dol rok bono bini maso hijra bai se mano niya da. Aboni kunu hijra hai khe buma kham bo bwrwi ni solya chwla no solya khe video banogo bo tabuk. Hijra rok no le tini se reels rok mano mano go ale kubui no dol rok. Bo hijra rok le train rogo habwi se bikha thumo. Borok le hijra phano lai khe bino bo reels rok swlam ma jat. Omo twi khaina muchung khe ba nini chwla no sadi ta, chomo chuno sai tong ba nwng, nini kwrwi da naki nini chwla ni kwrwi obtwi rok. Same to same le wnglak to phano moja lengnai khe no danani. Abo le guarantee pura, pura moja lengnai nini abo. Ang je uansukma ta, nini chwla no sainai di, moja wngjak ano naila ba. Nwng bisas khe khe nini chwla no sainai di, moja wngjaknai pura ang je uansukma rok. Ko tabukni bwrwi sikla rok twima o twi tukuna thangya khe, ahai khe reels banogwi, pant bara bara, rik bara bara, gonji bara bara kan kanwi video khaina simi rwngbaio niya da. Tei tom sasina twi bwrwi rokno badro mas paina nai khang khe, rukungo thangwi tabuk chwla naitugwi muni ada ba dol rok. Tei bwrwi rokno rep sep hwnwi khwnaya da ba borok ta abo. Ko rep sep wngo twima kwrwng rogo khiklai kwlangjakha, berai kwlangjakha. Tolani kichik thangkha hinwi khwnamani ko borok ta. Tomo sasini dol rok badro mase swima koborni khitung lori ma sukchi lori yawi lai suka borokni abo. Tei tomo sasini o twi hai bwrwi no rep sep wngo kichigo ma tomo twi wngo hinwi khwnaya da ba o borok ta abo. Laura jat tei bwrwi rokno nes nes le o ang gana sudu se berai rwna muchungya. Kwrwng kwrwng thangwi tabuk logi dui jona tin jona chwla tongo ta borok bo tin jona hwnkhe ba. Nawi tao thangwi to nobar bo nango tei moja wngnai hinwi aro thanglaio ta borok. Tini ni video aswk no hwnkhe dol rok malai phirano tei kwtal video o thangkha do dol rok.